এই যে 25 তারিখ যেটা বিল পাস হলো এডিসি খুমলুঙে, এই টিপ্রাল্যান্ডের বাতিলের দাবিতে আজকে আমাদের এই মিছিল এবং এই মিছিল আমরা করছি যাতে গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড না হয়, তার জন্য আমাদের এই মিছিল। যদি গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড হয়ে যায়, তাহলে বাঙালিদের খুব করুণ দশা হবে, কারণ এখন যেহেতু এডিসি আছে, এডিসিতেই আমরা বুঝতে পারছি বাঙালিরা এডিসির মধ্যে কাজে যেতে পারছে না, কাজে গেলে অপহরণ হচ্ছে, মরতে হচ্ছে, অকালে জ্বালিয়ে দিচ্ছে পেট্রোল ঢেলে। তাই আগামী দিন যদি গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড হয়, তাহলে বাঙালিরা প্রচুর মার খাবে। তার জন্যই আজকে আমাদের এই প্রতিবাদ সভা এবং মিছিল। Press meet ma khaimani uddesho khe omo se, chini phainai khwnani 9ta o, phungni 9ta o kaisa bikhop misil khlaijaknai ADC Khumulwngo. Amoni bagwi chwng chini Tipra Motha ba chini Greater Tipraland hamjak tongnai chini Tiprasa rokno koina muchungo. Jeta amra Bangali chini je Greater Tipraland ni birudde kok sai tongnai rok, chini Greater Tipraland no kasui tongnai amra Bangali rokni kokno phirokmung rwna bagwi jotono phai manjak phaikhe belai khe hamnai. Tei ang kha khaio je chini Tiprasa rok Greater Tipraland no hamjak tongnai rok norok jotono phai manjak phai hwnwi. Amoni bagwi chwng chini naharmung khe omo se chwng Greater Tipraland jeskhe phano nango. Ta jeta amra Bangali chini o Greater Tipraland no kasui tongo, bongni a nasikmung no chwng ma narwk lainai, jeta bongni o amra Bangali rokni kok chini Tripura ha o choliya, amo hai khe chwng samung ma khailainai, bongni kok bai chwng choli manglak. Amra Bangali rok jeta samung khai tongo, chwng a samung no chwng ma kebengnai. Borok tamni hinkhe jeta chwng o hani borok wngwi, chwng o hani borok wngwi se chwng chini Greater Tipraland no chwng sannani chwng borok bai kasujago hinkhe chwng abo belai khe chini bagwi lachimung. Amoni bagwi chwng jeskhe bono kasuna nangnai, chwng borok jeta Greater Tipraland nangya hinwi tongmani, borok bo uddesho bai Greater Tipraland nangya hinwi sai tongkha, chwng sai manya. But hai phano chini ha o chwng chini ha sannani sudu lachi lai khe abo wng lai glak. Amoni bagwi je chini Tiprasa, Tipra dopha rokno hamjaknai tei chini o hano hamjaknai rokno ang koina muchungo, norok jotono khwna dole dole pale pale khe takhuk wngthung, bukhuk wngthung, ani sak chalai wngthung, tei ani ma pha, ani dara mwnai songni sak soman wngthung, bongno ang jotono phai manjak phaina bagwi ang ani kha bai khuk bai koio. Jodi norok Tiprasa dophano hamjak khe norok jotono phai manjak phainai. Tei tamni hinkhe ang belai khe hambai ma rwo chini bubagrano, borok bo tini chwngno logi rwma bagwi. Tei hambai ma rwo chini youth president chini Da Roniel no, tini chwng bongni kok bai ba bubagrani kok bai chwng tini o amra Bangalini against o kok sanani ba amra Bangali rokni o je Greater Tipraland no kasumani a kok rokno chwng ma kasunani bagwi borok chwngno logi rwmani bagwi belai khe hambai ma rwo chini Da Roniel tei chini bubagrano belai belai khe hambai ma rwo. Tei ang abono koina muchungo chini Tiprasa dopha rokno, norok jotono dole dole pale pale khe khwna phaiwi chini o bikhop misil tei amra Bangali rokno kasuna bagwi chwng oro khwna bikhop misil khaimani jaga phai manjak phaina bagwi ang belai belai kheno koio tei. Puilano hambai press media rokno. Tini chwng tamni bagwi press meet khaina nangkha hwnmani le, khwna chwng phungni 9ta tamphuru Khumulwng Syndicate o Tipra Motha 16 Mandai Pulinpurni luajimani bai khwna chwng amra Bangali rok je Greater Tipraland no birud khaimani, a birud no protibad khai kaisa protibad misil khainai. O protibad misil o chwng 16 Mandai Pulinpurni wngwi jotto Tiprasa bosongni Greater Tipraland no hamjagwi tongnai rokno dole dole pale pale khe ongshogrohon khainani bagwi chwng kha bai khu bai koi sarjago. Tei ang koinai, jodi norok sak sakno ang Tiprasa hwnwi uansuk khai, Greater Tipraland no kubui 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 bwkha bai hamjagwi tongkha khai, khwnani je chini protibad misil, amra Bangali rokni birudde je protibad misil tongmani, o misil o jorani bising phai sokpaina hwnwi ang kok kwcharwi ang kisa kok samani, oron paikha, bebakno khulumkha, hambai.